Hambai Puilano, Tini 24 Raima Valley District Constituency Bisingo Kabzaknai, Purgo Putasura, Village Council Bisingo, Joy Kumar Parani, Tini Tapo, Joro Mohantri Pura. Sal Kedekma Rumoi Bobini Nok Nukum Kuriang Mani Bagai Bobine Barindago Tongi Tongago. Abuna Sini, the Promothani Adang Rock, Hover Manoi, Sini Baramgang EM Sri Rajesh Tripura Sarno information Rika. Now tangin anam udok nana bagai sini se information na sini baram gunang EM sar gose nagoi bo nok tangir nana bagai saito go jaman chok bini bo chubakha obuni loge loge sini ro kabang ma je youth Tripura federation ni sikla rok sung prai 15 tarik theke tini 17 tarik sal tham romoi jaman chok chung chubasu khailai jottoni sakthar mane bisingte chung tabok Sini takuk juru mohon Tripura sal kedekma jara rumoi nok kuri tong mane no sing jaman sak nok sini je bicok mane bising te sing nok tanggire mangka obun bagang sini je youth ti promothani adong rokno ane bukhak tu ti promothani bukhak tu ta playa hambai baskane sal rok sing aro amti he jaman sak chung chuba chu khena bagai chung ready tong nai obun bagai angaro bises kok salia sini takuk khakhayo abo sal kedekma rumoi je nokuri hukuri tong tong mane bo tong thokna obon bagai chung sabse chini credit thana mo chini baram gunang EM sar bo mono jodi uduk naya hangkan ka hoito chung bo mono tangger lani chini sumo bangla khamo obon bagai chung sini sikla bodolni bukhak tu chini baram gunang EM sar na chung paiplaya hambai paro hambai do takuni ni bumung sa sade ani bumung khai jura mohon Tripura bo para gatau Rosyawari Joy Kumar Par hangkai tako yi mohai nok mangai nang bo mohai matong ka kisa sai khnar khai chanai te nuk mamani ang je nuk mayakho ni oriya ang buni nuk matong gago mapago buni baninda go matongo kai buni nuk tong mani samani nuk ngot nugoi sini de Tripura motha akuro bro coba suruh gay tanggai rekha sebenarnya bagai ang sini je Tripura motha taku rong no ang hambai rogo oke sini SIM card benar hambai rogo star sini EM card nabo yang hambai rogo ang sini EM card Rajesh Tripura nabo hambai rogo